Мускавра иртнӗ «Ылтӑн кӗркунне» куравран Чӑваш Ен ҫӗр ӗҫченӗсем 64 медальпе таврӑннӑ. Ял хуҫалӑх министерстви тата уйрӑм пӗрлешӳсем ытти регионсемпе хутшӑнса ӗҫлесси пирки темиҫе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Курав ӗҫне паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. «Ылтӑн кӗркунне» курава Раҫҫейри 50 ытла регионпа 17 ҫӗршывран килнӗ предприятисем хутшӑннӑ. Сӑмах май, кӑҫалхипе 21-мӗш хут иртекен куравра Чӑваш Енри 40 пӗрлешӳ 70 номинацире хӑйсен продукцине кӑтартнӑ. Пирӗн республикӑри кунта ӗнтӗ мясокомбинатсем, сӗт-ҫу фабрикисем, ҫӑкӑр пӗҫерекен заводсем, конфет туса кондитерской отрасльте пӗр предприятисем хутшӑнаҫҫӗ тата ыттисем те пурте хӑйсен юлашки ҫулталӑкра ӗнтӗ туса кӑларнӑ продукципе паллаштарма тӑрӑшаҫ, пурне те хӑйсен продукцине кӑтартма тӑрӑшаҫ. Вӗсем валли ку пысӑк реклама вӑл, кунта тӗнче шайӗнче вӗсем хӑйсене кӑтартма пултараҫ, кунта хутшӑнма пултараҫ пурте, кам республикӑра паянхи кун ӗҫлесе пырать. Ҫавӑнпа хамӑрӑн Чӑваш Республикине тивӗҫлӗ кӑтартасса ҫак выставкӑра шанса тӑратпӑр. Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев уява пухӑннисене саламланӑ май куравӑн сумӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Агропромышленность тытӑмне патшалӑх енчен малашне те пулӑшу парассине ҫирӗплетрӗ. 4 куна пыракан куравра хуҫалӑхсем хальхи йышши техникӑпа, тыр-пулпа, пахча ҫимӗҫе ӳсме хӳтӗлеме пулӑшакан хутӑшсемпе тата ытти ҫӗнӗлӗхпе паллашрӗҫ. Чӑваш Ен ҫӗр ӗҫченӗсемпе ял хуҫалӑх пурлӑхне тирпейлекенсен те кӑтартмалли, мухтанмалли пур. Ҫак выставкӑра эпир кӑтартса паратпӑр хамӑр регионти чаплӑ продукцисене, кунта каламалла аккон, пирӗн хӑмла, пирӗн шӑрттан, тата кӑтартса паратпӑр хамӑр пысӑк инвестиционный проектсене, каласа хӑвармалла кунта тепличный комплексӑн пысӑк проекчӗ, ытти проектсене кӑтартса хӑваратпӑр. Тата ҫакӑнтах пирӗн ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем, ял фермерсем, ял хуҫалӑх поселенийӗсем, предприятисем ҫакӑнта конкурсра хутшӑнаҫҫӗ. Мускаври куравра ял хуҫалӑх продукцийӗн пахалӑхӗ пирки те нумай калаҫрӗҫ. Чӗртаварпа апат-ҫимӗҫе тӗнче шайне кӑларас тесен ку ыйтӑва малашне тата та пысӑкрах тимлӗх уйӑрмалла. Чӑваш Енре те ҫакна шута илсе ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви регионсене пулӑшма хушма укҫа парасси пирки те пӗлтернӗ. 10 регионти ҫӗр ӗҫченӗсене 1 миллиард тенкӗ парӗҫ. Чӑваш Республикине 145 миллион тенкӗ тивӗҫмелле. Ял хуҫалӑх таварӗсене тирпейлесе кӑларакан производствӑсене ҫӗнетме усӑ курӑпӑр, терӗ Сергей Артамонов министр. Мускаври курава таврӑнас пулсан тата хӑш-пӗр ҫитӗнӳсене те палӑртса хӑварар. Форумра Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантарас тӗллевпе Уралхим, Фосагро тата ытти пӗрлешӳсемпе килӗшӳсем алӑ пусрӗ. Ял хуҫалӑх академийӗнче вара выльӑх-чӗрлӗх апачӗ кӑларакан тӗнчипе паллӑ Мегамикс компанипе пӗрле ятарлӑ лапам та уҫма калаҫса татӑлнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев.